Ӑшӑ кунсем хыҫа юлчӗҫ. Умра ҫумӑрлӑ та сивӗ тапхӑр. Шӑнса чирлесрен тухтӑрсем паянах сыхланма сӗнеҫҫӗ. Республикӑри сывату ҫурчӗсенче грипран прививка тума пуҫланӑ. Прививка чиртен сыхланмалли меслетсенчен чи шанчӑклисенчен пӗри шутланать. Хальхи вӑхӑтра хамӑрӑн тата ют ҫӗршывра туса кӑларнӑ вакцинӑсем темӗн тӗрли те пур. Шупашкар хулинчи пӗрремӗш клиника сыватмӑшне ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнчех эмел илсе килнӗ. Кӑмӑл тӑвакансем, грипа хирӗҫ иммунитета ҫирӗплетес шухӑшлисем сыватмӑшра нумайӑн. Кашни ҫул прививка тутаратӑп. Больницана вон ҫул киле пуш. Хӗлле пӗрре те чирлеместӗп. Прививкине тусассӑн грипп ҫӑмӑл формӑпа иртсе каять. Ҫавна эп чувствовать. Прививка нумай пӗр 10 ҫул, наверное, тутаратӑп. Малтан ӗҫре тунӑ пире. Халь кунта пӗр 5 ҫул, наверное, ҫӳретӗп. Эп паян больницӑна килтӗм те прививка кабинет умӗнче халӑх тӑрать. Эп те шутларӑм прививкине тусах каяс тесе. Паллах, ыттисемпе пӗр танах шур халатлисем те прививка тӑвассинчен пӑрӑнмаҫҫӗ. Кашни кун ҫынпа ҫитменни ытларах чирлисемпе калаҫакансем вакцина препаратӗнче организма чир-чӗре хирӗҫ кӗрешме пулӑшакан иммуномодулятор пуррине лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ку сывату ҫурчӗн тӗп тухтӑрӗн ҫумӗ Александр Дерягин ыттисемпе пӗр танах прививка кабинетӗнче пулчӗ. Август вӗҫӗнче эпир халӑха прививка тума пуҫларӑмӑр. Хальлӗхе 5000 вакцина килчӗ. Прививка кабинечӗ витӗр 2000 яхӑн ҫын тухрӗ. Пурӗ вара эпидсезон пуҫланиччен 45 000 ҫынна прививка тумалла. Прививкӑна эпидеми тапхӑрӗ пуҫланиччен тумалла. Паян республикӑри пур сывату ҫуртӗнче те грипран сыхланмалли укол тӑваҫҫӗ. Кӑмӑл тӑвакансен вырӑнти терапевт патне ҫеҫ пымалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев.